Yes. Okay. Parmi moun kap sauvé yo, l'Éternel prend nom. L'Éternel prend nom. L'Éternel prend nom. Il faut prier avant matin. Parmi moun kap guéri, l'Éternel prend nom. L'Éternel prend nom. L'Éternel prend nom. Parmi moun wap délivre yo, l'Éternel prend nom. L'Éternel prend nom. L'Éternel prend nom. Par contre, matin, par contre, souffle l'Éternel guéri. Par contre, ça gagne. Par contre, ça passe qui plonge devant mon Dieu. Mais plonge devant mon Dieu, on dit ça pendant la chanter. L'Éternel prend nom. L'Éternel prend nom. L'Éternel prend nom. Parmi moun wap marché yo. L'Éternel prend nom. L'Éternel prend nom. L'Éternel prend nom. On dit béni soit l'Éternel. On dit béni soit l'Éternel. On dit merci Seigneur. On dit merci Seigneur. Merci Seigneur. Nous bénissons mon Dieu, nous disons merci. Pour ça le fait pour nous. Pour ça le fait nous. For what he has been done. Et pour ça le continue faire. For what he's going to continue to do. Matin, moi bénissons mon Dieu. This morning I'm blessed. Et moi salue autorité. Tout le monde qui est là. I just want to say hi to the every authority and Pastor Israel, Pastor Frist, et Pastor Fritz, Pastor Nou, et Pastor Wendell, et tout visiteur là qui là. To all the visitors here this morning. Famille moi yo. All of my family. I'm glad this morning. C'est ça que fait. Well, le monde sont type la main. That's why the world is the little in my hands. Parce que sans planification, nous pas connaître si nous t'avons. Without no planification, we don't know we're going to see. Et l'Éternel fait nous rencontrer. And God make us meet. Nous bénissons bon Dieu pour ça. We bless the Lord for this. Matin, c'est fête des mères pour tout Haïtien. And this morning, this is that is Mother's Day for all the Haitians. Nous saluons toute maman qui là. I want to say hi to all the mothers here this morning. Nous saluons toute future maman qui là. I just say hi to all the future moms. Nous saluons jeunes demoiselles yo. Say hi to all the youngest women. Et nous saluons monsieur tout. I want to say hi to all the parce que pas de maman sans papa. Men. No mother without no dad. Fille pas jamais fait petite sans c'est pas garçon. If the women's never have a baby without no man. C'est peut-être ça nous saluons tout le monde qui là. That's the reason why we say hi to everyone. Maintenant, nous parlons pour this morning we're going to read. C'est Ephésiens chapitre 1er verset 21 juste verset 23. Ephesians chapter 21st verse 23. M'appelle pour nous comme ça. I'm going to read like this. Au-dessus de toute domination, all the dominations, de toute autorité, all authorities, de toute puissance, all the power, de toute dignité, all the dignity, et de tout nom qui se all the names without no authority. Non seulement dans les siècles présents, not all the circle presence, mais dans le siècle à venir. For the circle future. Il a tout mis sous ses pieds. They are standing all the feet. Et il a donné pour chef suprême à l'église. He gave all the supreme and the church. Qui est son corps? What is the body? La plénitude. The plenitude. De celui qui remplit de tout en tous. For everyone was complete. What's the deal? Nous bénissons Seigneur. We bless the Lord for this.
nous dire merci I thank him for pour everything, ça le fait de nous. for what he done for Et us, ça l'a fait pour nous. for what he's going to continue to do for Parce que dans la us. poussière, dans la boue, He take us for the il élevait nous. he put us higher. Il mettait nous He put us parmi moun, amongst de bien. amongst all the good people. Et ça fait matin, That's the reason why this morning nous tous cas ensemble. we are together. Nous tous cas réunis en temple. We have to meet in the church, in the Pour nous temple of God, Pour nous bailler bon Dieu gloire et l'honneur il mérite. to give God a glory and honor. Amen. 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 Bon, nous tous saluer famille moi encore. I want to say hi to all my family again. Senti content. I'm very glad. Parce que papa nous toujours parler de c'est mani. My dad always told me about Sister Mari. Pas habitué avec elle. I will never see her, Mais mon Dieu fait nous rencontrer matin. but today God make us meet this morning. Merci. Thank you. Matin, This morning, nous pourrons parler en long et en large we're gonna speak the longer and larger comment pour chrétiens yo all the questions pour yo mener une vie de prière. can God a life of prayer. Nous avons trois caractéristiques nous pourrons parler là. We have three characteristics we can talk. Premièrement, First, stable. le Père est la source et l'origine de toute gloire. The Father is the origin of all the glories. Deuxièmement, celui qui a toute gloire The second table, appartient. for all of you have the all the glories. Troisièmement, The third, il est le Père du Seigneur Jésus-Christ it is the Father, qui est la manifestation de la gloire. Jesus Christ, in the manifestation of the glory. Yes. Maintenant, il y a deux mots qui retenus dans le message là. This morning they have two words C'est dans le dernier in my verset. mind. C'est dans le dernier verset hein, The last verse, qui dit qui est son corps, la plénitude de celui qui est rempli de tout en tous. whose the body is completed, la Trinity, L'église là, the church. la Bible parle nous un peu. The Bible speaks to a little. Cette l'église là, The head of the c'est church Jésus-Christ. is Jesus Christ. Personne au monde par rapport à gloire, mon Dieu baille là. Nobody can take the glory of the God's gift. Parce que toute gloire c'est pour mon Dieu. All the glory is for God. Pas partager gloire de Dieu. Don't share the glory of God. Si mon Dieu bon opportunité, If God give you opportunities, leur prier pour un monde li guéri, when you pray for somebody is pas pour healing, gloire. don't take the glory. Parce que c'est un faveur mon Dieu fait. Because this is favor God's C'est given. une grâce mon Dieu fait. This is the grace God gives. Pas prendre pour un superstar la caille mon Dieu. Don't use like you're a superstar in the front of God. Pas comprendre c'est ou celle qui compte prier. Don't make sure you understand you only one can pray. Seigneur a chargé monde qui peut quand même paraître dans le monde là. And God choose a lot of people in the world. Leur montre c'est quelque chose. When you show you something, Mon Dieu prend pouvoir dans God's gonna take the power Mon from Dieu you. prend puissance dans He's gonna take the power from you. la plénitude. Apôtre Paul a parlé Apostle Paul La talking plénitude. about the plenitude, la plénitude de toute éternité all the unity pour remplir la plénitude. to complete it, all the Trinity. Pour remplir la plénitude, faut arrêter de la prière. To complete la plenitude, you have to stay on prayer. Parce que plénitude là, c'est dans la prière pour joindre. The plenitude, you have to get it from the prayer. Faut by temps. You have to give your time. C'est ça que les chrétiens ont besoin de mener une vie de prière. That's the reason why the Christian has to God to make a life on prayer. Une vie de prière pas facile. Life prayer is not easy. Faut by temps. You have to give your time. Parce que là où mène une vie de prière,
When you got the life of prayer, ou avez plus contact avec mon Dieu. you have a contact with God. L'homme est en vie de prière. When you keep a life of prayer, C'est comme si on parle avec mon Dieu de face à face. you talking to God face to face. L'homme parle avec mon Dieu. When you talk to God, Mon Dieu, parce que l'idée de pour frapper, la pour ouvrir pour vous-même. he say if you knock, he's gonna open for you. De pour chercher, on va trouver. If you find, you're gonna find. De pour demander, on va joindre. If you ask, you're gonna receive. C'est ça que matin, hein. That's why this morning Nous réunis dans le sanctuaire là. we are together in the sanctuary, L'assemblée de Jésus-Christ. assembly of Jesus Christ. Parce que mon Dieu voulait, God wants, monde qui servi yo, if you serve, c'est pour yo obéir. you have to obey. Monde qui servi yo, All of you c'est pour serve, faire sacrifice. you have to sacrifice. C'est ça mon Dieu m'a dit. That's why God asks you. Corps, The body c'est Jésus-Christ. is Jesus Christ. Mais nous-mêmes qui servi mon Dieu, Whoever serve God, nous sommes membres de corps. we are a member of the body of Christ. Nous sommes membres qui connectés avec corps. We have a member to connect with the body. Il baille l'homme tête pour penser. He gives humans a head to think. Mais qui aime nous bagaille. Let me tell you something. Tête ça mon Dieu bon pour penser à. The head God gives you to think C'est lui-même qui faut faire tout péché. is the one lets you do all the sins. Péché à planifier dans tête ou. The sins is planning to from your head. Les meilleurs touchons bagaille pas doit toucher cette tête là. When enemy touch something is not supposed to touch, that's the head's planning. Les pieds à l'autre côté pas supposé aller c'est tête là planifier. When the feet go somewhere it's not supposed to go, the head's planning. Ça veut tout sauf faire il sorti dans tête. Is everything you do is coming from your head. Parce que l'autre dit ah. When you say ha, Moi l'église là, moi jeune garçon. I'm a young man in the church. Moi ouais une jeune fille là. I see a young lady there. Moi t'as supposé coucher. I'm supposed to touch her. Ou aller I go. c'est tête là que voyou. There's the head sends you there. Même si ouais pied aller c'est tête là planifié. Even you see the feet go, but the head is planning. Les yeux à garder un bagage, il pas supposé garder. When your eyes look something not supposed to look, C'est tête là planifié. your head's planning. Ça veut dire tête ça. Your head, C'est là dans toute connaissance sur chita. all the knowledge coming inside your brain. La Bible dit, The Bible says c'est pour remplir toute la plénitude. you have to complete all the plenitude. Mais l'on remplit à toute plénitude. When you complete all the plenitude, Il y a un bagage même si tête là nous fait ou pas faire. even your head tell you something to do, you're not gonna do it. Perfection là. When you have the perfection inside of you, Ça veut dire que ou pas faire n'importe bagage. you think you're not gonna do anything. Leur rempli de la plénitude. When you completed all the plenitude, C'est ça que fait nous qui te m'arrêter sur mon plénitude là. that's what I'm saying. Let me keep the word of plenitude. Les ou rempli de la plénitude. When you complete Gen the bagage. plenitude, Gen bagage ou pas besoin. they have something you don't want. On va prendre exemple à faire. I'm gonna take an example. Moi j'ai deux bidons. I got 2 bottles. Deux bidons. I have 2 bottles. Ou gen yon nan yo. You see one Li pas plein. is not complete. Mais gen yon nan yo qui plein. They have one is complete. On va comparer nous-mêmes l'homme. I'm compare humans. On va comparer nous-mêmes chrétiens I'm compare all the Christians, avec deux bidons ça. which is the 2 bottles. M'a prend bidon plein. I took the complete bottle. Même les mettre ton bagage là-dedans, il va pas prendre. Even I put something on it, it's not gonna be fit. Même les vider l'eau là-dedans quoi, il va pas prendre. Even I put some water inside it, it's not gonna take it. Tandis que ça, This one, il besoin de l'eau. it need more water. Et mais c'est même là avec les chrétiens qui pourquoi remplir avec de la plénitude. That's the same way a Christian had not completed with the plenitude. Ça qu'à moitié, il besoin de tout l'autre bagage. The one half, he can get some more thing on it. Ça, même le dit yon bagage, ça a besoin de tripotage. This one, even I say that he's gonna need the cross wall, whatever. Ça a besoin de vis là-dedans. This one is gonna need another thing on it. Mais quand ça, This one,
Quant à ça, this one, ça n'a pas besoin de rien. you don't need nothing. Chrétien a besoin pour le remplir de la plénitude. The Christian needs to be complete of the plenitude. Et surtout qu'on y a chrétien de nos jours. The Christian today, Il a plus passé de temps dans faire tripotage. they took all the time to do any kind of roads. Il a plus mené de temps dans faire ambition. You take all the time to go to missions. Il a pas fait ambition pour la parole de Dieu. You don't do ambition for the word of God. Mais il a mené ambition sur ça l'autre monde gagne. You just take the ambition to whatever say. Ou pas connaître depuis qu'il est en travail. You don't know when I'm start working. Si ou mon bagage. If you see I have something, Ou pas besoin de mettre ambition pour lui. don't do ambitions. Demandez mon Dieu. Ask God. Force. I got the power. Santé. I got the wisdom. Pour mon travail. I got the strength. Pour réaliser ça. I got to realize what I got. C'est qui est son corps de la plénitude de celui qui est rempli de tout son tout. Who's the body of the plenitude? C'est ça que fait dans verset A. Dans verset A, m'a pas parlé là. In the verse, we're gonna say that Verset final là. the final verse, Nous mesurons limité. we take a measure at the same time we have the limitations. Nous mesurons l'immunité de la révélation We measure all the limitations de la révélation entre l'Église and between the church et son corps. and the body. Il est de la plénitude de celui qui est rempli de tout son They tout. have the plenitude or whoever is complete. Jésus-Christ lui-même, Jesus, le jour où vous acceptez Christ, the day you accept Jesus Christ, ou déjà, Jésus-Christ déjà demeuré dans vous-même. Christ is inside of you. C'est le Jean chapitre 14, verset 23. According to John chapter 14, verse 23, Jésus répondit, si quelqu'un m'aime, Jesus said, if you love me, il garde ma parole. you have to keep my word. Et mon Père aimera aussi. My Father is love you. Jésus-Christ dit, Jesus says, sous moi-même, if you love me, c'est pour garder parole moi. keep my word. Comment vous allez garder la parole de Dieu? Are you gonna keep the word of Jesus Christ? Malgré dans toute côte, il y a dans toute sauce, il y a Whatever what you've done, what you're seeking, ou pas contenté. you're not satisfied. Dieu te met tout ensemble avec une madame ou pas contenté de lui. A God make you with a woman, you're not even obeying. Ou est l'autre madame encore? You see another woman, Oh, madame, Dieu te met toi avec un monsieur où ils vont leur parole. God puts you with your husband, you have a time you're not seeing him no more. La parole dit, The word of says, ça me mettait ensemble, what I put together, personne nobody pas qu'à séparer. can separate them. Parce que dans l'engagement que tu fait, The language you have done, son jour te dit, là pour la vie. remember you said you're here for life. Le pasteur t'a pété au jour là, ou t'es donc marié pour la vie. When the pastor say to you, you said, I'm married for life. Ça permet ou quitter ou séparer avec elle. What lets you separate with your husband or your wife? Ou qui contre pas il rendre. You're gonna see something one day. You're gonna come to Pour madame ça, mon Dieu, tu for your woman you left. C'est une raison où on va parler nous là. That's the reason what I'm saying. Et presque pas 10 ans depuis ma voyage. I'm almost have 10 years since I got married. Moi j'ai un visa. Moi j'ai un visa. I have a visa. Mais à cause famille moi, Because my family, pas montrer pour me rester ici. I'm not thinking to stay to United States. Il y a un peu de famille qui divisée. That's a lot of families divided. C'est un programme parole qui divise un peu de famille. They have a power program divided all the families. Pasteur qui était madame. The pastor left his wife. Madame qui était mari. Woman left husband. Avait dit bon Dieu pour le demander au compte. God's gonna talk to you one day. C'est pas paradis. Nous parle avec monde. This is not a paradise. J'ai monde qui comprennent et pays États-Unis c'est paradis. There's a lot of people think United States is a paradise. Les m'a comparé États-Unis moi c'est pire ou moins l'enfer. When I'm comparing United States is pure. L'enfer. How do you say l'enfer? Hell. C'est mieux. Sisters, Bataille n'a mené c'est une bataille qui est difficile liée. the battles we're running is very difficult.
Servir mon Dieu pas jamais facile. Te dit nous ça déjà. Serve God is not easy. I'll tell you that. Servir mon Dieu, l'homme choisi pour servir mon Dieu. C'est un gros combat vous mettez. When you choose to serve in God, it is a big battle. C'est une grosse bataille. This is a big battle you entry. Mais pour gagner bataille là, c'est by Jésus dans cette bataille là. To win the battle, you have to let Jesus take control. Si vous battez force, vous perdu. If you come with your power, you're gonna lose. Si vous battez avec pouvoir dans mon là, il est très faible, vous pas gagner bataille. If you battle with your powers, is weakness, you're not gonna win the battle. Bataille n'est pas facile. The battle is not easy. Combat n'est pas facile. The battle is not easy. Et quelquefois, faut de souffrir. Vous avez gagné bataille là, oui, mais on souffre en pile. Sometimes you have to suffer, but you suffer a lot. L'église là, quand on vient adorer là. The church where you come to worship. C'est sanctuaire quand on vient by mon Dieu. C'est celle mon Dieu vient adorer l'église là. It's only one you can grow in. Pas prendre l'église là, on comprend non. Don't take the church the way you think. Pas entrer l'église là c'est pour vous. Don't enter in the church you think and the church is belong to you. Jésus-Christ entre à Jérusalem. Jesus Christ is entry in Jerusalem. Jésus-Christ pas calé, moun qui fait des autres dans le temple. He's gonna beat a lot of people who was disobeying in the temple. Moun qui fait commerce dans l'église là. The people was commerce in the temple. L'église là pas pour faire commerce. They think you can do your business inside the church. L'église là c'est pour adorer. The church is to worship the God. C'est pour prier. To pray God. Venir chercher présence mon Dieu. To search the presence of God. Les affaires porte l'église là. That's the reason the door. That's supposé ouvert. The church you have to stay open. Porte l'église là. The church door have to be open. L'état supposé ouvert tous les jours. It have to be open every day. Nous difficulté dans caille là. You can have a difficult time inside the house. You don't have nowhere to go. Ou pas pour monter. You don't have to where to go. Ou pas pour descendre. You know where to have to Mais c'est go. porte l'église là. You have to go inside the church. You have to come inside the church to pray. You have to go to the temple to pray. You have to bring all des amours. L'homme fatigué, c'est pour venir joindre Jésus. Yeah, you have to come to me. Tout ce qui est fatigué, Yeah, je vous donne votre repos. I'm going to give you a peace. Repos. For all of you. Repos, c'est dans Jésus. Fatigue, all the peace and the God from God. Pas prendre l'église là pour l'église. Don't take the church same like you see the church. L'éternel l'endeuille tous les jours. He's inside the church. Ouais. L'éternel est The dans Lord son temple. inside the church. L'éternel est dans son temple. The Lord inside the church. The Lord inside the church. Nous tous devons faire silence. Everybody have to make the silence. Pas de big shot dans l'église. C'est plusieurs églises Miami dans des big shot. I go to a lot of church in Miami. Seul big shot de Jésus-Christ. Only bishop is Jesus Christ. Il nous l'église là. He give us the Nous church. venons prier. We have to come to pray. Nous venons dossier yo. We have to put all the things you have. Pour nous porter We supplication have to yo. put all the supplications. C'est comme ça l'église Jésus That's the reason the church l'église là c'est pour nous. The church is belong to you. Il va nous diriger l'église là. He give you us to God the church, but the church is belong to Christ. L'église a pas de limite. The church have to L'église a pas belong to two l'église a pas people. 3 mètres. The church not belong to 3 people. Monsieur responsable assumer responsabilité nous l'église là. If you have something to do, you have to keep what you have to do inside the church. L'église a pas sous compte mesdames yo. The church is not responsibility of the women. Parce que dans plusieurs églises Miami. I come to different churches in Miami. Excusez-moi si pasteur Fila. L'église là c'est sous compte. Monsieur l'église là. The God gives all the men the church. C'est ça il dit monsieur. Si nous parler, m'a fait watch au parler. He say the man, if you don't want to talk, I'm going to do that the rock talk. Si nous prenons l'église à la légère, l'église là, vous pas le faire à la légère. If you take the church just like that, même Jean Jésus Christ est d'accord mourir nous même c'est pour nous bailler temps pour service. Jesus Christ accepted to die. That's the same way you have to take the church like. Nous besoin venir offrir une adoration à bailler bon Dieu. We have nous to besoin come venir répéter parce que adoration bon Dieu pas prendre amour, faut de le faire. We have to come in to offer a worship to God. The worship God's gonna take in your hand is the worship perfect. Adoration perfect importance. The other was go ahead. Joseph va gagner une bataille. Joseph is gonna win the battle. Mais bataille là il va gagner. The battle is gonna win. Il dit c'est une adoration pour nous gagner bataille. It is only way we can win the battle in the worship of God.
Amen. Amen. Adoration pour gagner bataille. Only the worship of God we can win the battle. You cannot offer God anything. Faut demander jouer un côté pour prendre plaisir dans No, l'adoration. God. Et puis il va le voir résultat ba. Yeah, God had to get a place that so he can receive all the worship. He's gonna send you the result. L'église va ouvrir dans l'adoration. The church door is gonna be open when you worship God. Et quelquefois bataille là pas facile. That's something. The battle is not easy. Servir bon Dieu pas facile. The serving God is not easy. C'est pas facile. The serving God is not easy. Et quittez-moi don bagaille. Let me tell you something. Bien koto sorti. You have some place you coming from. Bon koto wow. Some places they see you. C'est seul bon Dieu qui t'a mis là. Only God can put you there. Il y a des petits tout gagné. They have some child you have. C'est seul bon Dieu qui t'a fait vivre. Only God can make them survive. Quittez-moi témoigner frère Peter. Let me give you a testimony. Bon Dieu, vraiment s'il pas de plan bon Dieu, c'est nada pas ta frère Peter. If it's not the God plan, Sister Nadas was not going to have Brother Peter. Ça veut dire bon Dieu n'a servi à nous pas jouer avec. God we serve, we can play with God. Bon Dieu n'a servi à c'est pour servir bon Dieu tout le monde. God we serve, we have to serve him for real. Quelquefois nous fait trop convoitise. Sometimes you just do toute convoitise. Toute convoitise des péchés oyé. Regardez on va avec mauvais regard son péché. C'est pas celle-là qui a convoité from enemies. Et puis nous-mêmes chrétiens nous c'est seul péché ça nous peut comme péché c'est garçon pour chaque fille. Only sins you take, that's the woman and man. Et regardez nous mal pas supposé regarder. If you look at somebody badly, that's a sin. Et l'offre écoute langue son chrétien son frère son sœur. If you your tongues to somebody, that's the sins. Ou vient l'église là. When you come to church, ou pas venir sous la prière. You're not coming to pray. Nous venons plus venir parler parole monde bagaille monde. You just come in just to talk for talking, just talk. Nous plus camper sous tripotage. We just come for some words. Ça pas péché? Not good. That's all the saints. Ouais na corps, bon Dieu ba ou. You see all the body God give you. Bagay bon Dieu maintenant ou qui pipiti a c'est lui même pour utiliser mal pour détruire le monde. What God gives you the little thing, you just use it to destroy the world. Où est-il langou? You see your tongue? C'est lui pipiti? This is a little. Mais c'est lui volant quoi? It is the largest. Ouais gros bateau nous yo bon volant. You see gros. Ouais gros truck monsieur a conduire yo bon volant. Et vous même a big wheel. Ou ka fon seul coup de langue là et pour détruire la vie. You can make a bad tongue, you destroy your life. Ou ka seulement dire on ba les gars do vinn ouais monsieur bon comment yo les nice. Quand arrêter mon yo. Les gars nous essayer yo péter sur à cause back eye. Yeah, you can say something with your tongue and you see all the eyes coming into this place. Ou supposé veiller langue. You have to watch your langue, your tongue. Malgré c'est le petit. You see, is the one is little small. It's fragile. It's fragile. Plus fragile. It's fragile. Nous besoin prier en pile. We have to pray a lot. Rempli de la plénitude de Dieu. Causer monde pas regarder. Parce qu'on va côté pour prendre parole encore. Parce qu'on est rempli de la. When you have the power of plenty, you don't have no place to take no words no more. C'était bouteille vide l'autre. If you have a bottle. Arrangez. If you have an empty bottle, si c'est bidon en demi if you have half in the bottle, si c'est bidon pas gagné maintenant bidon à vide arrangé. If you have an empty bottle, il y a pile leader. That's a lot of leaders. C'est bidon vide yo pas grand. They have a bottle, empty bottle. Il y a pile pasteur c'est bidon. They have a lot of pastor is an empty bottle. Il y a pile diacre c'est bidon. They have a lot of deacons is an empy bottle. Nous besoin contrôler nous. We have to control yourself. Nous besoin contrôler nous. You have to control yourself. Nous pèle les trop. You just talking a lot. Chrétien par contre pèle les. No, you have to just talk a lot. Leader ou bon grand mot. Pasteur ou bon grand mot. Diacre ou bon grand mot. Deacon, pastor, you have only one word. C'est une grande parole pour. On just one word. Parce que si on parle avec autant qu'on diacre. If I'm talking like a deacon, soit dit non, on doit confirmer ici. If I'm talking like a deacon, what you tell me, I have to confirm it. Ou t'as dit n'a pas contrat 2 heures. Depuis 2 heures, nous supposons rencontrer. If you say we're gonna have a meeting at 2 o'clock, we have to meet. Convenu nous pas cacher. When I come in, you cannot hide. Mandé pour Jack pas là. Monday ask for the deacons, he's not there.
Nous besoin comprendre, bon Dieu. We have to understand God. Pas rencontrer moun tout à fait. Pas tout cause pour raconter moun ni. Don't tell anybody everything on what's passing. Tout bagay qui passe la caille pour pasteur l'église à connaître. Don't tell everything what's happening in the house the pastor need to know. Tout bagay qui passe pour Jack connaître. No, don't tell everything you can have to know. Des causes entendez, c'est pour faire silence. They have some word you listen. Bagay entendez qui passe c'est pour faire silence. Yeah, you have to be silence. Il y a silence parce que silence. Il y a bagay là, il pas besoin d'entendre. There's something the street don't want to hear it. Parce que ouais, leader yo, l'estomac a glissé parce que sometimes the leaders cannot keep the word. Is they talk a lot. Si servant là gon problème. If servants have a problem, Sylvin na office ou. If he's come to your office, Salvin partage avant là, il doit rester secret. What he's gonna share with you, he have to keep secret. Serviteur a un problème la caille avec famille. Il peut supposer il dit oui, faut garder le secret. If the man of God come to you, he have a problem, a family problem, he just come to share something to you, you have to keep it in secret. I'm gonna tell you something. Dans 2 Rois chapitre 2 verset 7. 2 Kings chapter 2 verse 7. I'm gonna tell you is to serve God you have obstacles. To serve God the line is not straight. He have the how do you call brisé? Give me the word. The broken line is the problem. The broken line, that's what you're gonna meet. What I have a problem in the house. The line is broken. They have a lot of broken gonna flap, gonna hit you. When your child gets sick, when people come in to see the child, when I see the sickness is not coming from God, that's something else. They're gonna say it's not from God. When this is not coming from God, if you're not complete of the plenitude, you're gonna think something else. He's gonna destroy you. When you remove you, you're not dead to lose the battle, but you're gonna lose it. Because you destroyed it. Parce que si l'Éternel dit nous que si c'est pas permission nous grande cheveux pas racher en tête nous même qui chrétiens faut de nous comprendre ça. If Lord say one on your head is not gonna come out without his permissions. Si maladie pas qu'à faire peur. The sickness cannot let you worry. Si maladie pas qu'à faire étonner. The sickness not makes you think something else. Parce que la Bible déjà dit. Because the Bible tells. Pas besoin faire rien. Do not worry. Do not worry for anything. Only nothing from my head not gonna put out. If the heavens not give, the earth not gonna receive. I don't think you understand that. Sometimes you just a moment to win the battle. Once you gonna get the battle, they have an obstacle coming in front of you. When Eli was gonna go lift up, the Eli is coming from Jerusalem. He's gonna pass by Bethel. Bethel to Jericho. Et puis serviteur Élisée. Et ils concertés ensemble. You're just talking together. Ça veut dire Dieu te fait reconnaître Élie a enlevé. God's already let them know. Eli is gonna be lift up. Et puis c'est ça m'a dit nous. C'est pas toute cause nous gagner pour nous raconter monde. It's not everyone you have to share. It's not everything you have to share to someone. Élisée dit monsieur. Eli says, I only know what you're gonna say. This is very sad. It is a sacrifice. There is no one.
Qu'est-ce que tu dis non? Don't say nobody. Il dit pas de personne. Don't say to nobody. Parce que ça terrible pile. Don't say to nobody because this thing is very terrible. Élie arrivait devant les Jourdains. Eli is coming. Là, Élie arrivait devant les Jourdains. When Eli coming to the Jordan, Jourdain en cru. the Jordan was clear. Jourdain, monde qui connaît rivière, rivière arrive. When whoever you know the rivers come back, is coming. Tandis que Élie pas enlevé. Mais si Eli was not lifted up. Si mon Dieu était voulu, If God wants, avant Élie Jourdain, before Elijah crossed the river, il était qu'à enlever Élie. he was gonna lift up Eli. Mais il dit non. He said no. Pour Élie enlever, il faut qu'il traverse Jourdain. For Elijah lift up, he had to broke the river. On va dire nous quelques problèmes qui arrivent devant nous sont Jourdain pour nous. Sometimes they have some problem come to you. This is a river for you. Il y a quelques situations où c'est un Jourdain. Some situation you understand. That's the same way with Eli. Surtout dans le pays ça. At this country. Peut-être c'est là où tu vas travailler pour bill payer. This country, when you go to work, all your bills paid. Arrivé dans des moments où évoquer. Et puis at the same time you fire. Quand on travaille à son longue distance, machine écrasée. Well, whenever you was gonna go to work, that's a long way. Your cars broke down. C'est tout ça qui représente Jourdain dans la vie. That's all the thing is represent the river Jordan from your life. Tandis que pour Élie traverser. Mais Seigneur, Eli, I had to cross the river. Mon Dieu t'a dit Élie de traverser. God was gonna say, Elias, you have to cross the river. Mais il faut traverser le problème quand même. No, you have to get the problems. Élie va traverser le problème quand même. Eli, I had to get the problem. Mais si on serve mon Dieu nous-mêmes. If you serve God, you serving God. Nous besoin, non, ça n'a fait faut nous faire économie. Même si il y a pas bon temps, ça nous faire économie, oui. If you work in, you have to do little economy. Pour Élie en Jourdain. For Elias cross the river. Faut Élie gagne yon économie pour Élie gon bagay. Eli had to get economy before he crossed the river. Ouais, il faut faire économie. You see, you have to do economy. Élie pour aller en Jourdain, c'est avec manteau sous lia. Faut gon bagay non non monde comme ça Jourdain. The Eli was going to cross the way with the clothes what's on him. Élie frappé manteau. He just knocked the mantle. Élie roulé manteau. He just crossed it over. Jourdain fan de moitié. The river. Jourdain fan de moitié. The river. Élie va traverser avec white. Mais Élisée demandait Élie un bagage. Elijah asked Eli something. Pendant Élisée demandait Élie bagage là. When Elijah asked Eli something, Élie répond Élisée. Eli answered Elijah. Élisée dit Élie mais. Elijah said, Elijah said, the miracle you was doing before you lift up. You have the miracle you was done. You have to give me 7, but you have to give me double of it. Alors si Élie pas rempli de la plénitude, if Eli was not complete all the plenty, God was not gonna listen to Eli. Eli dit Élisée, mais Eli say Elijah, you asked me something, mais impossible. But it's impossible. What you ask me is possible. Something you ask God. I don't say it's impossible. What you asking God, you have to believe somebody have to give it to you. Par exemple, I take an example. If you ask us to give you a plan, but it's not impossible. Just taken. And think if you accept that God listen your prayer. Et puis Élie dit Élisée, eh bien, malgré pas finir tout est possible, non, mais soyez patient, j'ai patience. Eli say Élisée, but I don't think it's impossible, but you have to be patient. Gardez bon nous faire. Sometimes you ask for sometimes you ask for something. Patience. Sometimes you ask for something, but at the same time you have to be patient.
Pas passer mon Dieu l'autre doit fin faire on demande. When you ask God for something, don't say God you have to do it. Parce que mon Dieu est souverain. God is a sovereign. Mon Dieu fait ça le lait. He do whatever he's done. Il fait ça le lait. He just do whatever he do. Et quelquefois nous t'a dit pasteur, sometimes I say my pastor, nous barrer bénédiction nous. We not obey of me. C'est parce que nous pas contribuer dans les affaires de Dieu. We not contribute on the effort of God. Moun k'ap ban nous la parole la k'ap enseigner nous pas bail importance. The people give you the word of God, but you're not giving so many importance. Nous pas connaître comment pour nous vivre avec. We don't know how to use with them. Tandis que la Bible dit, par exemple, the Bible says, si nous sortis Haïti, if I'm coming from Haiti, mais son missionnaire, I'm a missionary. Eh bien, dans l'enseignement m'a bail yo, m'pas ka fin enseigner pour ta camper m'a demandé. Non, m'pas dit ça. All the teaching I give you is not me. I have to ask you. David a dit depuis le jeune jusqu'à ce qu'il vienne, il faut qu'on joigne une David said, whenever I was young and older, I never asked. Mais la Bible dit comme ça que the Bible says, ah non, si on dit lui pour nous dans Galates 6 verset 6. If somebody read in Galates 6 verset 6, il dit comme ça, moun t'a enseigné là, non bien ou bien c'est pour partager avec. Even people was teaching you all the what you belong to, you have to share with. C'est ça, Galates 6 verset 6. Regardez qui ça dit nous mettre pour tout le monde. Galates 6 verse what? Yeah. Et moun t'a enseigné là, c'est pour séparer bien ou bien avec. Whoever teach you, you have to share your belonging to them. Pasteur Fritz a enseigné ou pour séparer son bien. Pasteur Wendell, Pastor Fritz, Pastor Israel, Pastor Wendell, you have to share what you got to them. Eh ben, nous dit ça. I don't say that. The Bible say that. Façon serviteur ça camper là, il peut pas demander. Les devoirs. No, the way I'm standing, I'm not supposed to ask you, but you have to read for me, Pastor. Read for us, Pastor Wendell. Galates 6 verset 6. Galates 6 verse 6. Et celui qui l'enseigne la parole, whoever parler tous ses biens à celui-là. Yeah. C'est pas nous dit. Whoever teach the word of God, you have sharing what you got. Pasteur enseigne ou béni le tout. Yeah, if your pastor teach you, you have to bless your pastor. C'est ça la Bible dit, c'est pas nous dit. I don't say that. The Bible says. Moi même pas marcher dans l'église. Côté pasteur a dit, ou même pour porter 1000, ou même pour porter 700, ou même pour porter 200. Non, la Bible dit que ou pas c'est nous ça recevoir. No, I'm not walking in the church to say I have to ask, but you know what you got to do. When you say you have to bring, you got to bring for the church. Sometimes if you ask something, you're not gonna receive it. You can find it. You can find it. Aïe, aïe, aïe. Hallelujah. Nous disons, les nous vivons parce que the time is almost done. Over. Je pense que nous-mêmes, comme servir mon Dieu, nous avons besoin qu'on ait. I think whoever serve God, there's something you need to know. C'est pour nous guetter, pour pasteur, guetter pour enseigner nous. Pastor, you have to get time to teach them. Il y a quelques bagailles nous pas connaître. Something you don't know. Mais pasteur et devoir pour venir enseigner nous la parole. Pastors, they know it to teach you guys. Moi, c'est que après un test comme ça, I'm thinking la toute plénitude, c'est pour que toute plénitude de Dieu. I'm thinking after a big test like that, all the promises. C'est même notre raconter depuis rempli. If you feel you're gonna be receive everything. May God bless you. Hallelujah. Amen.